Mungdangba 39. Ken tsüngdangba 41. Ken tsüngdangba number 434. 434. Tanü iba temeshi amungnü, amangba purtem puika sarasadema, iba tekülem nung adentsü asoshi, arogo nenok ajak Kibuba Yisu Khrista tenüng nung pela agizüker. Asenoki iba tekülem tenzüka, ken number 233 atemtsü. 233. Khrista teka nung metaloker. 233. Külemi noktaker den. Koda putuba, koda pela lir, Khrista teka nung metaloker. Koda moatsü, koda tesülen, Khrista teka nung metaloker. Metaloker, timtem ajak nung kümzüker. Metaloker, Khrista teka nung metaloker. Kechi inyakdir koleni odir, Khrista teka nung metaloker. Lenmang sentsübra teti akümtsü, Khrista teka nung metaloker. Metaloker, timtem ajak nung kümzüker. Metaloker, Khrista teka nung metaloker. Ni külem nung kecha metsübu, Khrista teka nung metaloker. Kibur kü den lir, kü den senep lir, Khrista teka nung metaloker. Metaloker, timtem ajak nung kümzüker. Metaloker, Khrista teka nung metaloker. Ajak noktaka liadang, Kibubai sayuba sarasadem agidi, külemi agidi. Kotak nung aliba Obala, ne nüng temeshisang, ne yimli arung. Kotak nung koda lir alima nung aji oda ne mulungsang. Anogo shia chiyongtsü tanü onok nem kua. Aser ozü kechi koda pei dang tai toka lir, aji oda ozü tai tokangma. Aser tati dangi onok tanima. Joko tamajungba nungi onok süta liangma. Kechiaser yimli, ain aser sentsüwangshi tati ne meyongtsüang. Amen. Tuluka amentsü. Iba tekülem nung, Tsüngrem tatenba jazüka, aser alima atema sarasademtsü yangi, tsübur Lenir Daniel Longchar, yangi arua sarasademtsü asoshi asüngdanger, lectern-i arutsü. Sarasademer. Tialor ajak dang taochisa Kibur Tsüngrem, Tsüngrem temata Tsüngrem, Chuba temata Chuba, Kibur temata Kibur, onoki tamasa nung, tenüngsang tetushi tulu agüja na külemtsü arogo Kibuba. Nai iba küm tatembangba buba Deobar anogo yamai temjena moatsüogo. Küm tepiyong, onok tatsük talem, tepela aser tejashi ajanga arudang, Kibuba na tekülemba kidang onok tesünep angu. Aser yamaji küm sitema aodang, Kibuba onoki na temoatsütem, na taochi onoki mezüngdangtet sitema aogo. Kibuba saka yangi tanü külemi longjemer na nung tenüngsang tulu agütsür. Abraham Tsüngrem, Isak Tsüngrem, aser Jakob Tsüngrem, na dak alema onok kong jenoktsü, nai onok na tajenoker sa, küm tepiyong anir arogo, yashi anogo, ne chir alima nung, alima alangzüktsü meimchirtem temenen nungi kümzüktsü asoshi, yangi Tsüngrem nisung kümer arua agi onoki benjong lia tenüngsang tetushi agüja külemogo. Kibuba, ano iba anogo nungi tenzüker, taruba anogo, taruba küm, onoki iba tepela anogo ajurutsü nai onok moajang. Kibuba, iba taba kübok fellowship ajak nung aser yangi na külemtsü asoshi ne chirtem, na dak amangba purtem koi naka arogo. Kibuba, külemtsü asoshi ajak atenshia lir, pei pei fellowship nung, Kibubai ajak semdanga moajang, kasa temoatsü ngudakjang. Aser Kibuba shirnoki nao angana agütsütsüba lir, Kibubai parnok tali amshiang. Aji oda alima ajunga nung tanü amangba purtem atenshia na külemba mapang lir. Saka onoki temulung shiranga bilemer, nisung aika tamangertem aika alima tesem balala nung ne külemtsü asoshi yongya seta liaka, külemtsü taochi mungui, külemtsü asoshi tenüktangba agi Kibuba temulung shirangtepa lir. Aser item nüburtem tepseter, merenshir, rishikangshir, parnok tekülemba agi rongtoktsür, aser parnok moapu nung lir. Kibuba, aji oda saka nisung shia tamangertemi pei alidak na külemtsü, nai parnok nem tasü tait shisatsü, tasü tait tanela agüjang. Kibur Tsüngrem, mirijang million aika iba alima nung wara tamajung tapu balala agi, aser tashidak balala agi, kangshia taneptsü aginra, O Kibuba, hospital pei kidang arem mi nung jentibur lir, Kibuba, nai item semdanga taneptsü agüjang. Onok aneptsüba ama, ni aneptsüba ama, nai parnoka anepjang ta mepishir. Kibuba Tsüngrem, ano ne külemtsü makoki aliba pur sensaker, aser lani maortem, aser taji tajemtsü maka, talitaka maka, tapensoshi maka, item nüburtem million aika lir. Kibubai item nüburtema tanü nai semdanga moajang. Kibuba, ne külemdak ajunga nung, ne sentsüwangshi jungkai adoka, mapa tulu inyaka, o joko, na arutsü ano anogo anasa, onok ernem shia alitsü, Temenen puri Yisu tejak bushia, aser tashi maitertemi Yisu tejak bushia, renema alitsü mapang asenok, Kibuba nai meimchirtem ajak, tamangertem ajak, nai ano tanela nung renemshidakjang. Mamangba purtem dangia Kibuba nai jungkai adokdakjang. Aser Kibuba, O Jentipur, Aluru dak aika, Mirjang aika alima sünga lir. Itemji kera mapa inyaktsü, aser na oji alima tatem tonga wagi sangdongtsü, na arutsü anasa, nai parnok amshiang. Tali ain nung nai parnok amshiang. Kibur Tsüngrem, iba tekülem dak ano koinaka onok arudaktsüogo, nai onok ajak mulungjang meshitetjang, nai onok ajak renemshidakjang, aser Kibuba na onok nisung shia temulungjang nung anioka temoatsü ngudakjang. Yangi iba tekülem nung sempet shilem agitsü shirnoksa renema lir, nai parnok amshia moajang. Aser ne sarasademer shibai na osang abentsü renema lir, nai pa ain nung amshia onok ajak temoatsü ngutettsüsa nai moajang. Ne ket nung bendanga agüja iba tekülem nai moajang ta Tebu Techir Tanela Temeshi dang sarasademer sentsüwangshi ajak teti na meyongsa. Amen. Tang iba mapang nung, ter shilem aser temoatsü telatem agizüktsü asoshi, asen pastor Reverend Wadi Jamir, pai ibaji ka dang asütsü. Tenla kar yamai zünga metetdaktsür. Temeshi Kiyimba tenla, Mr. and Mrs. Chuba Nungba Tsütir, Landmark Colony, Saint Mi ter tenla agütsüba pela agizüker Tsüngremi moajang. Aser Yimjung Sangla tenüng nung kinungertemi tenla Saint Mi 20 abener Tsüngremi kibong maneni moajang. Sarasademer. Kodaker Tsüngrem, ne tesüngmangtsü temoatsütem asoshi onoki nenem tenüngsang agütsür. Kibuba Tsüngremi, nai onok nem taküm tajung agütsü, ne temoatsütem ajanga, Kibuba nai onok semdang, sempet agütsü aser ne dang külemtsü asoshi tangatetba nai agütsü. Kibuba iba tekülem nung, nai moatsüba rongsen nungi ya ne dang tenlatsü asoshi, Kibuba pei tamang yari, pei tangatetba yari amangba purtemi koba benarua lir. Tsüngrem, nai iba tenla nai agizüka, ne yimli asoshi amshitettsü, Kibuba nai meshitetjang, aser shinoki tenla tajung abener, nai parnok taküm aser kibong temaneni moajang. Ano ozü atianu, aser kibong, aser tenüng nung koba tenla tajung agütsür. Kibuba taküm Tsüngrem oba nai parnok nem tesüneptsüba agüjang, nai parnok nem teimla agüjang, aser yamaji Kibuba ne temoatsü ajanga, anünga aliba, Kibuba züngsemtem ne taochi nung aniang ta sarasademer, ano kibong tasen akümba tenüng nung, adianu kibongi koba tenla tulu arogo nem agütsür. O Yisu, ne dang agütsüba amajok masü, nai ano, noklang benshia, nai parnok moatsütsü, nai parnok ajungkettsü, ne ket nung benanga adoktsü. Kibuba tenlartem aser iba rongsen, ne ket nung benanga adokja teyari mishir, oba ne mulungsang. Amen. Ni asenok den Tsüngrem o ka azünger. Isaia tapu 7, tekong 4 aser 7 ta azüngtsü. Tekong 2 dang shimtet ta azüngtsü. Isaia tapu 7, tekong 4 aser 7. Kümdangang aser süngjim süngjima liang, Rezin, Siria, aser Remalia, jabaso tesashi ain adokba yongbo, aser item mokozü alongba milongsang tembang ana ayongbo tsübua tali, aser ne mulung makai tali. Tekong 7 nung, yamai Kibuba Tsüngremi ashir, aji tamakok angutsü, aji oda masütsü. Tsüngrem o azüngba ajanga, asenok ajak moajang. Sorry. Sarasademdi. Tiyanglur Tsüngrem, anogo tulu asoshi ne tenüng asanger. Ne ain nung, ne tashi nung nokdaker. Kibuba, iba temeshi amungnü, iba temeshi langmang magitsü, kotak nungi ne ain, ne tashi agüjangma. Meimprong kecha makai nokdaktsü, tangashir temoatsü asütsü, Tsüngrem, ne tanelai sentepa aliba nübur yongtsü nung, ne o tejangja bilendakjang. Yisu Khrista tenüng nung, tiyanglur Tsüngrem sarasademer, item ajunga nai mulungba manang. Amen. Tanü ni asenok den yangi Tsüngrem o, Tsüngrem asen den tena lir. Iba tangatetba nung Tsüngrem o tatsüka ni jembioner. Hopta tsüngda nung asenok Christmas, yongya sentep Christmas amungba yashi tashi nung spices aika dang inoka asoba aonama. Tapu aika meyoktepa dang, Tsüngrem o den külemi sentong tapu balala asenok agi arogo. Tanübo asenok spices tali nokbaja, teti aji nunga masür, local teti anepdang aonung asoba ama, tanü Tsüngrem o jini asenok den lemsaner. Ken ka, kija taküm ka, taküm ka, yimli ka den Tsüngrem tena aliba yong, iba küm pa tashi nung asenok dang tanü tashiba ya arogo. Ibai Tsüngrem ain, ibai Tsüngrem taochi lir. Tsüngrem tenüng kanga dang sangdi. Asen tashi agi maru, saka Tsüngrem tatenba nung, pa tatenba nung arogo. Pa tatenba nung pelar. Iba küm asen arogo nung, sanükertemi funeral service agi arubaji, register nung zülubaji, 192 yashi tashi nung züluka lir. Ano tali mezülokba karbo alitsü shimai metet. Saka Tsüngrem taojiji, iba alima nung taküm tangu sashi alitsü ama, tang tashibo asenok dak nungi makini aliba yong, na aser ni tanüp ya Tsüngrem tekülem kidang ya arogo ja. Hallelujah. Ya Tsüngremi agütsüba, pa tatenba, pa tashi nung asenok pelar ya. Tsüngrem kidangi aotsü yongya, saka marutepa pur aika dang liasüng. Tanüba kü dangi kati phone süogo. Senebi aruner, saka tezüng raksa adoker. Ano, tanep tiurba anepdang ama, home visiting ka aoba mapang küm aika jakdang, nisung kati ka dang, pastor ba, tiurba tekülem anogo, tekülem ya aotsüba kinungtsü kü dang teti, arung arung ta shia. Saka ni maoa ta aser paji ajibang ajip. Kechiba asürbang, pa joko tangjibo, idangjibo joko pa kia dena aotsü makok küma adoker. Bedridden. Anungji, yipten dak dang, menden nung dang ken menaka zülaji. Iba dak alaker, kishi alema aotsü makok. Pei tetsüng agi jaja, tekülem arutsü makok. Item anogotemjia, meimchir taküm nung, asenok ajaki ajurur. Tsüngrem tatenba nung, tanep ya na inyaker ja. Anungji, asenoki, Tazüng Konem 30 tukong 20 bilemtettsü kanga dang tenüngdaktsü. Kibuba Tsüngrem, ne Tsüngrem meimtsü, aji ne taküm arishi ta shia lir. Pa meimtsü. Saka paji koma meimtsü aji asenoki ta bilemdanger bangla, tanela nung Tsüngrem külembaji, temeshi tela kidang asenoki pa külembaji, pa meimba to aji. Pa memeimer-ibo, pa mekülemer nung koda. Anungji, tebui pa külemertem bushir, tang ya, Johan 4:23 nung, pa külemertem, tanela nung külemertem bushir ta shia lir. Pa külembaji, asenok tanela nung külemba kanga tongtibanga, pa meimertemi. Tanela nung mekülemertemibo, Christmas ka kena arudangtsü, New Year jatra yangla arur ta aser, küm piyonga tema teküpdok. Ai tanela nung külemer ta asenoki meshiteta to. Shi jangraba ka atema dang arura, na nükjidong ka ataloktsü atema dang aja masü. Aji shi mapatem lir. Saka tanela nung külemba asenok kanga tongtibang. Pa senti yanglur, pa meimer ta asübaji, asenoki tanela nung külembaji kanga tongtibang ta angateti. Tsüngrem meimbaji, Tazüng Konem 11 tukong 22, 23 nungji, ni nenok nem agütsüba ozüng ajak nenoki kümdanga benshira, Kibuba ne Tsüngrem dang meimtsü. Idangji nenok madang nungi tsükchirtem aritoktsütsü ta shia lir. Tazüng Konem 11:22, 23. Tsüngrem oji koda tesüngmangtsü na. Asenoki pa meim nung, pa ozüng temang benshi nung, asen meketa aliba tsükchir aritoktsütsü ta asübaji na. Asen ya meketa tsükchir agi longpang alir masü no adianutem. Temang samatsütsü, tanela samatsütsü, ne jenjang samatsütsü. Pa ola angabaji, ano Tazüng Konem nungji sa, 30:20 nungji, aji ne taküm asoshi arishi ta shir no. Pa ola angabaji ne taküm asoshi arishi. Pa ola koma angatsü asenoki aji, Tsüngrem o atalok süra, iba Tsüngrem o ya asenok kuli süra, pa ola angabaji ibaji asütsü. Yisui temenen tanela inzü agi alener aliba, shibai iba inzüja tokdang, Nisungtem teka aitsü makok. Yisui iba temenen tanelaji aridoktsü. Kodang aridoktsü, nisungba jagi pa sülen dang arune. Saka Yisui pa dang ashi, wang, aser ner kinungertem ani arung ta dang ashi. Ner kinungertem ani arung. Tsüngrem olai, Yisu olai pa dang ashibaji na, na neber südi, temenen tanelaji ne dak nung war toker südi, wang. Aser ner kinungertem Khrista dangi ani arung. Pai, par kidangi dang ao masü, saka Dekapoli, yimti nung, yimtitem nung, kolisa jaja. Kechiaser pa temenen tanela agi alener lia, Yisui aridoktsü. Pa tekangshi ajak bener oa adok. Hallelujah. Anungji, pa ola angabaji, asen arishi ta sür. Asen arishi. Tsüngremi asenok alena aliba, asen taküm nung, asen samatsütsü aruba, Yisui asenok salatsü masü no. Kidang, iba dakji ajemdaker, Khrista nung tanurtem ani arung, Khrista nung apu ani indakjang. Aser iba osang tajungji, yimti dang ya benerwang. Kong pa osang tajung mangashi lir, parnok dang shiang, aji kanga dang tongtibang lir. 2000 nungji sa, 30 nungji sa, 20 nungji, pa dak azütbaji asen taküma ta shia lir. Arishia ta shia. Pa dak azütba. Tanabuba Peter 5 tukong 9 nung, alima nung nenok timtem tekangshi lir. Saka asen adianutem dang item kasa timtem agi adonger ta meteta. Nenok timtem nung alidang pa dak akang akanga suidang, azüdang ta sür. Nenok tamang nung akang akanga noktakang ta shir. Ken pei ka timtemer külen, pai pei sasa, nenok apensadaktsütsü, tashidaktsütsü ta sür ya. Anungji, pa dak azütba nung amajok mali. Tamang agi mechoki suidang ta sür. Mapang talangka melir. Tsüngremi na asoshi sayadi inyaktsü. Asen tamang ainba mapang ka südaktsütsü kanga dang tenüngdaktsü. Nai ajuruba timtem, adianutem ya ajurur. Parnokibo akanga suit nung, parnok kümzüka lir. Nabo kechiba? Züba züba litsü. Asenbo kechiba? Anungji Tsüngrem o jagi ashirji, azüdang pa dak, akanga akanga tamang nungji suidang. Ahaz chuba yangi Isaiah 7 tukong 1 nungji ki kodang züngdir, ni tukong kar agiteta züngogo asenok den Ahaz chuba indang shia lir. Taküm nung, timtem, tanok tangba, tsükchir nung arudang, Ahaz koma asü, lesson kar lir. Ahazi noktak asüng, akanga suit asüng, chiok. Ahaz ya Yihuda lima nung, Jerusalem ya capital sür, pa idakji mener, yimsüsüba mapang ka liasü. Aser iba tendak ya Israel saka lemdang aliba mapang, Israel aser Yihuda tenaji ka dang saka lemdang. Anungji Solomon sülen Rehoboam tendak to Jeroboam ta lemdangba to kaji. Anungji lemdang aliba mapang, anungji Yihuda nungji, Yihuda Jerusalem, Yihuda kinrong nungji Jerusalem capital ser Ahaz yimsü aser. Aser yamaji yimsüsü aliba mapang, Israel o Syria na külemi longjemer Ahaz dang, asenokbo na Assyria kin ya kanga tesashia asüngdokti arung ta shi. Samazüti arung, ayong. Ahaz chubai ma ta shi. Anungji Syria o Israel na ti miber Yihuda Ahaz chubaji asüngdok semerang ta shimangar ta ser, matener ta ser, indok semerang. Aser iba mapa nung Isaia ainkar ajanga yao ta shidaktsü. Na tetsübu atentena teli. Aji na kin anaji milungsang, miabuba nung rungra nangba milungsang, terong teman ama dang aoaji. Oda mokoktsü alunger dang ashi, kechabu masütsür, na tatenten ta shi. Saka Ahazji, kin ana longjemba junger, kep, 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 kep ta, pa atenten. Süngdong anokshiba ama atenten ta shilaro. Laishibaji mapang maligi mazüngrai. Sa, atenten. Sorry. Tanü ya, tsüjima jembi zülanga ya. Sorry. Iba atentenba mapang nungji timla o agütsü Isaia ainkar ajanga. Na makoktsüba aser parnoki tetsübu. Makoktsüba aser tetsübu. Oda Kibuba dang ang na, parnok jagi makoktsür, sign ka meshia. Sarasademang ta shi, sign ka meshia, temangitsang ka meshia. Saka iba mapa nung, sign ka meshia sarasademang Isaia ashibaji, Ahaz chubai manga. Pai odang mangaji. Anungji, oda tesasatsükaji, iba jaka lirji. Pai manga. Anungji iba mapang nung ya, shiko meshiang ta aser pai manga. Davidic line. Tsüngremi shinübaji, tenangzükba ka, yashi asenok Christmas munga aruba Emmanuel. Iba atema sign ka sayuner Tsüngremi. Aser pa yimlia kümzüka yutsü asoshi. Saka iba mapang nungji, pai iba o indokbaji mangatetaji, Tsüngrem dang sign ka meshiang ta aser saka pai memeshir. Tsüngremibo anesübo ashida angateter. Külemi dang. Saka pai iba mapang nungji züza dang toktsü. Aser, shiko, Assyria nunger dang ashi, onok kümzükang ta aser, Kibuba kidang akaba oset süset, temple nung aliba, Jerusalem tela kidang aliba, chuba rongsen, hon taribi kechi liasü. Kibuba kidang aliba, hon taribi agizüker külen, Assyria nunger nungji agütsü. Onok ya riang ta. Buddhist agütsüba jaji. Anungji, Assyria nunger aru, aser Syria nungerji maktok. Syria chuba zirin südaktsüba nü iba mapang ya. Ta aser aliba mapang ka nung ano, mapang tatsüka dang lir ano, Edom nunger maka aru, Edom nunger. Anungji kodang Edom nunger maka aru, idangji parnoki sa Assyria nunger dangji ashi. Ahaz chuba jagi, onok yariang, onok makaka ta ashi. Aser idangji Buddhist agütsü. Idangji, joko hon taribi, chuba kidang aliba, tongtibur kidang aliba, Tsüngrem tekülem kidang aliba, osettsü sütem bener oa, aji, ang, ya kiang, onok kümzükang, ta agütsü. Saka iba mapang nung, Assyria nungeri meyari iba mapangjibo. Assyria nungeri meyari. Anungji, Ahaz chuba yimli, Tsüngrem ola manga nungji, laoba mapang iba liasü. Tsüngremi sign ka meshiangja, meshia sarasademang ta hang do. Tsüngrem nükjidongji tulu lir. Saka pai manga jaji. Anungji, iba mapang ya Assyria nunger jagi, sorry, Jerusalem temple nung arua, Assyria nunger tsüngrem bener arua, külemba mapang iba liasü. Anioka ya süngdo parnoki. Dawid mapang nungi, Solomon mapang nungi külema aruba Jerusalem tela kidang, Assyria nunger kübok yir Assyria nunger tsüngrem bener arua idakji külemba mapang liasü. Assyria nunger ida külem. Aser, ano, pa kolen kolen mashi nung, Tsüngrem temeyoktepa adok. Yihova Tsüngrem tua külen sendok. Ano, joko ano, tenem tekülem dak yangludang, koba agi ni ya kümzüka litsü, na. Yimsüji meyoktepa adokba, Ahaz chuba ya. Temulungjangji kolen yang mao. Bendanger Tsüngrem dang ya odanger. Shitakbabo Yihova Tsüngrem külema aliba taküm ka, tekülemji meyoktepa adok. Puzzle sa adok mapang liasü. Adianutem, asenoka koma lir? Tsüngrem meimer sar bangla, Tsüngrem ola dang angaba, kanga tongtibang ako. Ahaz yimli kechiba lao, Yihuda yimli kechiba lao, Tsüngrem meyoktep. Pa ket nung koba hon liasü, chubaji to hon taribi kar. Kibuba kidang koba rongsen liasü, iba dakji yimla, aser Assyria nunger dangi oa, onok kümzükang ta aji agütsü. Koba dak yimla tsü asenoka. Ahaz chuba ama, ali taküm hon dak dang yimlara, asen kibong lawa adoksa do, na kobi maotsü do, asen yimliji lawa adoksa do. Alimai meteta, yimliji lawa adoka jaji. Takümji tatembang ka jarua adoka ja. Anungji, iba tendak, Ahaz tashi manga nung, pa yimli tesamaleni oa adok. Nüburtema tekangshi angu, chuba mechi nung. Chuba mechi nung, rongsen kasang nung, taküm sobaliba nung, tolungi oa adok. Chubai, Ahazi, ali taküm rongsen taküm yimla nung, yimli lao, yimli lao ta, nübur ajak tolungi adok. Aser, Tsüngremi pa sasa agi, ya oda jembia ashi. Ajiang, tasüngtet ayir ka mashisa akümtsü. Aser chuba ka asotsü, aser pa den Emmanuel ta ajatsü. Yashi asenoki mungua aruba. Isaiah nung ibaji sashia lir. Emmanuel ta ajatsü. Ahaz ajanga, Dawid kidong ajanga, ibaji ataloktsü atema ashiago. Ahaz pai Tsüngrem dak meimla nungji, pa dang alimai faithless king ta. Tamang makaba chuba. Aser, Tsüngremi pa sasa kidang joko, jungkua adoka ashi. Tasüngtet ayirji mashisa akümtsü. Emmanuel. Tsüngrem asen den tena lir. Tanüba asenok Tsüngrem tatenba nung Tsüngremi moatsür masü no. Paji 100% Tsüngrem Emmanuel. Aji Yisu Khrista ina shinba liasü. Yisu Mati 1 tekong 22, 21. Ya shita shia asüngi mejembi arogo. 100% pa nisung liasü. Anungji dang meimchirtemi pa den jembitet. Pa noklang nung noklang nisungji maka masü nungbo, meimchiri asen nüngdak tonga oa mishitela do. Sa Tsüngrem sentong tesüngmangtsü. Pa Mary ajanga alima yokbaji, Tanela Temeshi ajanga no mongdaktsübaji. Noklang nung noklang, nisung akümba ajak yang, nisungtemi pa den ajak lemsa. Yisu, ta, ni ya shir ja, ya ni nüngdak ya ja ya, kü timtem ya ja ya, ta. Yisu anasa oa shiteta kama ja, ashia ja. Tsüngrem tesüngmangtsü ainjung ka adoka na. Noklang nung noklang Tsüngrem pa koda tesüngmangtsü. Pa tenüngji tesüngmangtsü ta shia no. Isaiah 9:6 nung shia shibaji. Pa tenüngji tesüngmangtsü. Koda tesüngmangtsü? Ni ya bilemdanger. Kasa saki ni ya Tsüngrem dang shisatsü mishia rata tangbaji. Pa tenüng tesüngmangtsü ta asübai na. Yisu ta tenüng dang tashi nung asenokji kümzüker. Yisu ta dang tashi nung asenokji taneptsü angur. Yohane Peter ner jagi, onok kona hon taribia kecha maka. Saka Nazareth nunger Yisu tenüng nung na noktakang aser jajang ta dang asünung na, Jerusalem tela kidangi aoba mapang nung, sengkümpong nung aliba anasa telaki kimalen mena alisangji noktaka adoka jaji. Nazareth nunger Yisu tenüng nung ta anga asüogo. Anungji pa tenüngji tesüngmangtsü ta shiner ya ni shinbaji. Isaiah shinba Yisu tenüngji tesüngmangtsü. Tang ya wedding season. Ni wedding ana nung aden. Ka Ellen jagi aidang, asen arogo nung sadir, chiyonger ta adokdang, nisung ka dikadang, Pastor ba, December second week nung sarasadem dang to, pa sarasadem nung aden naji. Shiranga liasü. Ya sarasadem to agi pa junga adoka ta ko liasü. Aji Yisu tenüng nung ta asüdangji pa junga adoka hang to aji. Anungji pa ni ajuruba isamuji dang ashirji to sari dakji ko liasü aji. Ano ni sari ka dio. Ano yangja nisung ka di ko liasü. Ni shiranga liasü. Ni anübuko. Taneptsü atema sarasadem dang to ni anüba to ta ko liasü. Anungji ni tera süngmanger, sati ana nung kuli süra ajuru, ni anüba, ni anüba ta. Kati November tatemlen to ko liasü, kati dang December tetezük dang ko liasü. Anungji Yisu ta asüdangji, Yisu tenüng nung, pa tenüng tesüngmangtsü ta asübaji na, anübaji ko liasü süngdoaji. Pa tenüng tesüngmangtsübaji ibaji. Aser Yisuji tesüngmangtsü teshisadanger ta shi ano. Teshisadanger, counselor ta shi. Counselor. Alima ya agütsüba degree ibaji masü. Saka Tsüngrem nung yaluba, pa Tsüngrem shisatsü ta. Tenyar Paulibo aji shia lir. Yisuji Tsüngrem shisatsü. Tsüngrem ain ta shi ano. Anungji, tesüngmangtsü teshisadanger, counselor, shisabutsür, lenmang nembanger alirtem, ai pelener alirtem dang, Yisu yamai sang, yamai sang, yamai sang. Yisu tenüng nung, Yisui inyaktsü, alitsü, benshitsü, counseling agütsü. Taneptsü angur. Lenmang ngutet. Samaria tsürla to nüktabang ta tsür süngdoji. Yisui kodang jembi, na na kinungpo punguogo ta shi. Aser tang shiba Brazil lir ya ni dang masü ko, sama ya trokbuba ya shidi asüngbo. Samaria tsürla ya shi, tarutsü aliba ainker to na de ya, ta shi. Ano tena jembi jembi aodang, Messia to, tarutsü aliba Messia to na ta shi, Samaria tsürla sa. Yisui dangji nai shiko, pai dangji nai shiraji sarbang ta shi. Aser kodang Samaria tsürlai item ajakji, Yisu indangji meteta aküm, Messia ta meteta aküm. Aser pa mulung nung bilemba taroktiba kodang pai ngua aküm Yisui. Aser aji Samaria tsürlai metet, Yisui metet kodo koda. Iba osang tuluji bener, tekümtet indang bener, Messia jurba indang bener, Samaria toki aji. Aser Samaria nunger dang Khrista osang tajung ya shi. Jentibur kümnük. Yisu alima aru, nüktabang tar kümnükba. Alimai condemn sür aliba kümnükba. Tesüngmangtsü, Yisuji, tesüngmangtsü teshi sadanger ta asübaji baja. Counselor. Tanü yangi kar, taküm nung yirur mena liasüng, tanela nung yirur mena liasüng. Yisui na atema arua bilemtsür. Yisu dang shiang. Yisu dang shiang, Yisu dang shiang. Yisui pa dang shira arua bilemtsür. Pa nung nung tatokba agütsür. Yisui mezüngshir. Samaria tsürla temenen koika ta asünga, tebur pai ka den jajang mezüngshir Yisui. Yisui ne nela aneptsür, asen tanela aneptsür. Yisui kümnüker, koda jangratemtsü lir. Yisuji na, Isaiah-i shinbaji, tashi tulu sanga ta shi. Tashi tulu sang. Anungji, Luk 8:27 nungji, kechi meimchir asoshi tamakoktsü, aji Tsüngrem asoshi takoktsü ta Yisui ashi. Luk 8:27 nung. Anungji, Tsüngrem tashi tulu sang, pa atema kecha tamakoktsü mali. Meimchir ya tamakoktsü ta asürbang, takoktsü. Aser pa tashi tulu sang ta tezü, meimchir yimli madak, pai yimsü aser ta asüba. Pai rule aser. Anungji, iba indang jano tali angatettsübaji, Daniel ya, Daniel tapu 4:17 nungto, tematiba Tsüngremi meimchir yimli madak yimsü aser, aser aji pai mulungba nem yimliji agütsür ta shi. Iba ma nung teküboktiba nisung nem yutsür ta shi ano. Alimai züngtokba, alimai mezüngshiba, pa nungji, na, teküboktiba nung aliba, nibo koda asütsü aka, ata aliba nisung nung yimliji agütsür ta shi. Tena Daniel kanga nungji. Ano tematiba Tsüngremi meimchir yimli madak yimsü asako, na tasüidang, tanü asen den tena aliba Yisu, Tsüngrem tashi tulu sang, pa dak mulung lenmang, pai na teküboktiba nung aliba jang nguter. Pai tematiba Tsüngremi meimchir yimli madak yimsü aser ta asüji to. Pai ya tanü na yamaji liaka asüng ano, tajungbai ajungketsütsü, pa dak tashi lir. Pa teti tatem maka. Pa teti tatem maka. Yisuji teti tatem maka ta shia ano Isaiah jagi sa. Aser Yisui shia aruba aser taküm ni lir. Shibai kü dak amangdir pa saka taküm alitsü ta shi. Anungji, iba anogo nungdo, iba jembiba anogo nungdo, Lazar to süa aliba shia aru. Sür anogo pezü nü liasü. Yisui sakang. Kodang leper longdok longdok sakang dang dang shi. Adokang. Lazar shia aru. Anungji, teti tatem maka takümji, masüba takümji, Yisui drama balala agi sayu. Anungji, amang pabur ka aser saka pa shia arutsü kena anogo. Yisui iba timla meimchir ajak nem bentsür aru. Chuba aika raraba chuba lir. Saka Yisubo yimjung chuba chir ta aja. Yisuibo prang bongamer katepa raram jaja. Saka Yisu ajanga meimchir dangi yimjungji bentsür aru. Asen Kibuba Yisu Khrista nung alima meyangludang yongi asenok moatsüogo. Anungji pa tenüngsang, asenok amang paburdem pa tsüngdang tai mekai litsü shimtet. Ibai Tsüngrem o lir. Tsüngrem moajang, asenok ajak moajang. Asenoki tekülemji tembang arudir, choir master yanir kenji atentsü. Ken number 159. 159. Külemi nokdakdi. Lenmang nung Khristai alir, ano kechi mashitsü, taküm meyongba külenir, ni kechi atidaktsü, kotak tesünep angutsü, pa taküm angaliti, ni kechi sütir süaka, pai tajung dang inyaker, ni kechi sütir süaka, pai tajung dang inyaker. Lenmang nung Khristai ni alir, kü mulung peladaktsür, tatidang mapang nung aochir, takümji agi mesür, ali atentenaka, kü nüngdaktsüraka, saka kü jakdang lung nungi tepelatsü pokteter, saka kü jakdang lung nungi tepelatsü pokteter. Lenmang nung Khristai ni alir, pa temeim teperi, tuaki oba lakita, süngzüktsü langzü ka lir, tamasüba shikang tener, sangwa lima atuda, iba ken den jena tentsü, Yisui külen alir, iba ken den jena tentsü, Yisui külen alir. Amentsü. Asenok tenüng amodi. Tsüngrem tatenba nung asenok taküm alir. Pai aochiba süi Tsüngrem o tenüngsang aja sarasademdi. Külemi shilem agia sarasadema iba tekülem temangdi. Kibuba Tsüngrem, ne tatenba nung onok pelar, ne tashi nung onok nokdaker. O Kibuba, na koda tulu, na koda tesüngmangtsü. Ne tashi nung, ne ain nung, na koda tulu lir. Ne chirtemi ne ola angashiogo. Ne chirtemi ne ola angatetogo. Nai inyakbatem taküm laishiba nung onoki zülua angugo. Ahaz chuba ama Kibuba, onok taküm alima dak rangloker maotsü. Saka Kibuba, ne ola anga onok taküm alitsü nai yariang. O Kibuba, Ahaz chuba shibai alima dangi timtem bena aru. Saka Kibuba, pai tashi mangaka, ne tenangzükbabo ataloktsü asünung, ne chir Yisu Khrista, nai iba alimai yok. Na ozü den teti tena aliba Khrista, ne tatemba nung ne chirtem pelar, ne tenüng asanger. Tanü onoki na nungi ne taküm o angashir. Iba temeshi telaki toktsüdang, na teti tatem maka onok den tena liang. Yisu Khrista tenüng nung tiang lur Tsüngrem sarasademer, item ajunga ni mulungba masü, O Kibuba, nai mulungba madang sang. Amen. Küm